Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Dia, bagaimana ini caranya ya biar bisa diepo lagi? Siapa lagi ini ya yang gua kalah-kalahin? Dewer udah kagak percaya lagi sama gua. Sekalinya jadi pengusaha, suruh jualan biaya bekas gua. Begini amat ya, pengangguran. Gelisah deh gue ini, kagak ngeliat kakek Jeo seharian. Apa sih, Ing? Gelisah banget lu, Romana. Gue lagi gelisah aja, Wer, ini. Lah, gelisah ngapa kawanku? Kalau kata anak zaman sekarang mah, galau, Wer, galau. Nggak ada lauk? Apa nggak ada lawan, Ing? Bukan itu, bloon. Gue lagi gegana, Wer. Apaan lagi itu gegana? Lu mau jenekin bom, Ing? Apa jenekin janda? Yah, dia lah. Ngapa norak liat lu, Wer? Pantesan ditipu orang mulu lu. Emang apaan sih gegana? Lu mau nggak gue kasih tahu? Tapi ada syaratnya, Wer. Lu juga kagak boleh ngasih ujuk siapa-siapa, Wer. Bener dah kalau tau, Ing. Apa aja ada persyaratannya? Kayak orang mau ngelamar kerja. Intinya lu mau apa kagak ini? Mau, Ing. Emang apaan persyaratannya? Biasa, Wer. Saldo dulu gocap. Ada kan itu? Yah, ujung-ujungnya saldo lagi aja, saldo lagi aja. Ampun gua. Ya udah nih, gua kirimin nih ke dana lu. Oke, siap, Wer. Emang lu doang kawan gue yang setia, tampan dan berwibawa, Wer. Apaan itu emang? Ing, gegana. Gelisah, galau merana, Wer. Buset, gua tak kali. Apaan? Emang apa lu bisa gegana begitu, Ing? Udah lu diem dulu. Kita puter dulu ini saldo yang gocap dari lu. Ntar biar gue ceritain. Ya udah sini, gue liatin sampai di mana kemampuan lu buat naklukin aki-aki Zeus. Udah gue siapin, Wer, buat ngelawan aki-aki Zeus. Percuma gue betapa di Gunung Kembiar 7 hari 7 malam kalau masih rungkad aja. Itu mah bukan betapa, Ing, tapi open BO. Open BO sambil betapa, Wer. Udah kita menaklukkan Zeus dulu nih. Karet gas, Ing. Ayo, Ki, menyerahlah, Ki. Sebelum gue menyerah, Ki. Tembak, Ki. Jangan diem aja lu, kayak patung sange. Ini mah pola-pola rungkat, Ing. Udah paham banget gua. Tenang aja, Wer. Ini baru awal, masih ada akhir. Yah, dialah. Rungkat lagi aja ini. Makin gegana aja ini gua dah. Apa gua bilang? Pasti rungkat. Terus gua harus gimana nih, Ing? Saldo gua udah habis itu. Yang tadi gocap udah saldo terakhir. Ada lagi kali itu, Wer. Saldo-saldo ngumpet. Mana ada saldo ngumpet? Kira bocah kali. Main petak umpet. Lah, Wer, lihat deh noh, kauk. Ngapa noh dia? Lagi girang aja girang. Lihat dompetku penuh dengan uang. Ada yang merah dan ada yang biru. Setiap hari ku depo semua. 1, 2, 3 rungkat semuanya. Wow. Habis JP kali ya? Ya kali, Ing. Coba aja minta sama dia. Kali aja dikasih. Daripada lu gegana aja dari tadi. Buset ya, bocah begitu lagi dipinta. Dosanya aja kagak boleh kita pinta, apalagi saldionya. Tenang, Wer, gue punya cara buat ngakalin saldonya dia. Gimana, Ing, caranya? Udah lu tenang aja, kalau urusan tipu menipu biar gue yang ngurusin. Pokoknya ntar lu iya aja, Wer. Oke, Ing. 1, 2, 3 rungkat semuanya. Wow. Kau, ngapa lu kayak lagi girang aja lu? Abis JP lu ya? Kagak, Ing, gua kagak JP nih. Jangan gorong mulu lu, Ok. Giliran lu doang ya. Kalau gue JP udah mau minta suntik aja lu. Giliran lu JP aja kagak mau nyuntik lu. Beneran, Ing, gua kagak JP. Awas lu kalau goroh. Iya, Ing. Kagak, Ing, gua kagak goroh. Oh, katanya lu mau beli HP baru ya? Iya, Wer, kok lu tahu? Tahu lah, gua kan orang sembarangan. Tuh kan goroh, katanya lu kagak punya duit, Ok. Itu kalau lu mau beli HP baru. Ini duit dari tante gua, Ing. Suruh beli HP buat ponsek. Emang lu punya duit berapa, Ok? Temen gua ada nih yang mau jual HP. HP apaan juga ada sama dia. Yang bener lu, Ing. Ntar gua ditipu lagi sama lu. Kagak, Ok, kagak. Gua cuma bantuin temen gua dagang doang. Mana sini duit lu? Berapa itu? Gua cuma ada 5 juta, Ing. Itu juga boleh dapet dari Bonanza semalam. Keceplosan. Tuh, gua kata juga apa? Goroh kan lu? Bener kan lu habis JP? Sampai geledek banget lu, Ok. Tapi kagak gampang-gampang dia. Berhubung gue lagi biaya, ya udah sini duit lu. Gue beliin sama temen gue HP. Nah gitu dong, Ing. Ini baru sahabat gue. Sesama penjudi harus tolong menolong, Ing. Udah paham itu mah gue. Emang lu mau HP model gimana, Uk? Kalau gua sih pengennya iPhone 16 Pro Max, Ing, yang keluaran baru. Buset, gue kagak tahu diri banget lu. Duit 5 juta maunya iPhone 16 Pro Max. Kalau lu ada duit, tombokin dulu, Ing. Ntar kalau JP lagi, gua ganti. Lu tahu gua kan cowok idaman tante-tante. Ya udah, ntar gua tawar deh. Ya udah, sini gua beliin. Mana duit lu? Nih, Ing. Ntar anterin ya ke rumah gua. Tenang aja udah, ntar ada komisinya buat lu. Oke, Uk, tenang aja itu mah. Mampus lu, kena juga lu jebakan Zeus. Ya udah, gua balik dulu, Ing. Gua tungguin di rumah ya, Ing. Sekalian kita belanja skater ntar. Udah, pokoknya beres itu mah. Kena kan, Wer, duitnya kau. Masa menang dia lawan macan. Lu emang cocok banget, Ing, jadi penipu. Lu tahu gua kan, Wer? Jangan kan kau, Doer aja gue tipu mulu. Doer siapa, Ing? Doer siapa lagi kalau bukan lu yang bloon? Ya iya, gue lupa kalau nama gue Doer. Iya deh lah, makin hari makin bloon aja lu, Wer. Ayo dah, kita langsung isi saldo. Keburu habis ini, kalian 500. Ayo dah, gas bersubsidi, Ing. Neng, ngisi saldo, Neng, 5 juta, kirim ke dana saya. Loh, banyak amat, Bang. Emang buat apaan? Buat kita nikah, Neng. Ih, bisa aja Abang gombalnya. Habis ya, Neng botok banget. Jadi abang buatnya pengen nikahin Neng aja. Ih, jadi malu saya. Ya ilah, pengen muntah gua rasanya. Lu diem aja, Wer. Ini urusan anak dewasa ini. Dikira gua upin-ipin kali, anak kecil. Ngomong dua. Ngomong dua? Apaan, Bang? Ngomong-ngomong, Neng, masih kaku aja. Ih, abang lucu banget sih, kayak anak singa. Buset, gak sekalian anak gojila. Ngomong-ngomong, berapa Neng tukang motong kambing ya? Kok bisa tahu sih? Pantes, Neng telah menyembelih hati abang. Ih, abang saya jadi malu. Mingginan pengen muntah gua. Kenapa sih, Wer? Sirik aja lu. Sirik tanda orang miskin, Wer. Emang abang mau ngirim duit 5 juta buat siapa? Buat ngirim ke abang saya, Neng, yang jadi TKW di Arab. Oh, abang ini baik banget sih. Peduli sekali sama kakaknya. Mudah-mudahan rezeki abang dilancarin ya. Amin, Neng. Oke, Bang. Itu udah saya kirim ya. Oke, Neng. Terima kasih ya. Jangan lupa ya, besok kita ke tukang foto. Mau ngapain, Bang? Buat ditaruh buku nikah ntar foto kita. Ih, bisa aja, Bang. Ya udah, abang balik dulu ya. Jangan kangen ya, Neng. Udah yuk, Ing. Pengen muntah gue lama-lama. Wer, kagak seneng banget lu kalau gue deket-deket sama cewek, cemburu lu ya. Buset dah, lu kira gue hama kali. Homo, Wer, homo. Ing, emang lu punya abang yang jadi TKW, Ing? Loh, tahu gue kan, Wer. Itu cuma alasan gue aja, biar kesannya gue anak baik, Wer. Buset, akal lu ada aja, Ing. Ampun dah gue mah. Udah ya, kita puter dulu nih. Kali aja JP 100 juta. Kan enak kita buat liburan ke Bali. Ngeliat bule lagi pada jemur kue apem. Buset, udah gas, Ing. Yah, delaware, Wer. Rungkat lagi. 5 juta bentaran banget ini. Pusing dah gue nih. Gue tobat aja kali ya main ginian ya. Ya, Ing. Terus kau gimana noh? Lagi nungguin HP-nya di rumah. Tenang aja, Wer. Gue udah siapin rencana buat itu. Ayo ikut gue dah. Kita ke rumah Mang Tolai. Yah, dialah. Ini mah dosanya berlipat-lipat ganda, Ing. Udah nipu lagi. Udah, yuk ke rumah Mang Tolai. Ayo dah, pasrah aja dah gua. Assalamualaikum, Mang. Mana ini orangnya ya? Mang Tolai. Waalaikumsalam. Lah, tumben ngapain lu berdua kesini? Kagak, Mang. Mang, kemarin katanya Mang mau nyeripis HP ya? Mana Mang HP-nya? Iya. Lu bisa nyeripis emang? Kagak, Mang. Kita mah kagak bisa. Kalau Mang mau nyeripis, sini saya bawa ke teman saya. Murah, Mang. Ada garansinya juga, Mang. Ya, Mang. Enak, garansinya seumur hidup. Lah, beneran itu? Garansinya seumur hidup? Lah iya, Mang. Mana sini HP-nya, Mang? Bentar, gua ambil dulu. Nih, Ing, HP-nya, Ing. Sama sekalian kardusnya ya, Mang. Lah, emang harus pakai kardus, Ing? Iya, Mang, biar HP-nya agak ketuker sama orang lain. Soalnya dia kan konter internasional, Mang. Jadi banyak yang nyeripis HP sama dia. Oke deh, Ing. Nih kardusnya nih. Ayo, Wer, kita ke konter teman gua. Come on, Ing. Ok, kaok, ok. Ngapa, Ing? Udah ada HP gua, Ing. Ada Uk, tenang aja. Kita mah amanah. Iya apa kagak, Wer? Yo, Iing. Nih, Uk, HP lu. Tapi kena ongkir ini cepet. Upah jalan gue berdua sama Doer buat beli es. Ya ilah, pakai segala ada uang jalan begitu, Ing. Ya udah nih, cepet kan ya. Oke, makasih, Uk. Ayo, Wer, kita ke warkop, kita beli es. Gas 12 kg, Ing. Lah, kok HP-nya kagak hidup-hidup sih? Ya, dikalah-kalahin toing ini gua. Bener-bener dah toing, tega bener menipu sesama penjudi. Kudu gua cari nih toing, song banget gua dikalah-kalahin. Ing, lu gimana sih, Ing? Kok gue beli HP baru malah dikasih HP yang mati? Songong banget lu, Ing. Gua udah ditipu. Lah, gua kagak tahu, Uk. Lu kali mukanya pakai kampak, jadi mati dah tuh HP. Ah, gua kagak mau tahu. Sini balikin duit gua yang 5 juta. Lah, udah habis, Uk. Gua depoin. Ya, tega banget lu, Ing. Duit gua buat beli HP malah dibuat depo. Mana, Ing? HP gua udah jadi. Belum, Mang, belum. Lah, itu HP gua dipegang sama kau. Sini, Uk, HP gua itu. Lah, enak aja lu, Mang. Ini HP gua boleh beli sama temennya Toing. Ini gua mau komplain sama Toing. Masa HP baru mati? Lah, itu HP gua, Uk. Udah sini tuh HP gua. Sini kagak? Kalau kagak, gua jadiin makanan buaya lu. Lah, kagak, Mang. Pulangin dulu duit saya, Mang. 5 juta. Udah sini cepetan balikin HP gua. Kagak, Mang. Buset, ngajak ribut nih bocah. Mampus lu, biji lu gua remes. Ampun, Mang. Biji saya tinggal 1. Buset, mana gigit kuping bocah. Lah, biji gua. Biji gua jangan pegang, Uk. Rasain dah lu, gua pecahin biji lu. Mampus dah lu, mampus lu. War, 1, 2, 3, kabur. Lari, Ing. Wah, kakak. Aduh, biji gua hilang atuh lagi. Hilang udah keperkasaan gua gara-gara Toing ini. Awas lu, Ing, tunggu pembalasan gua.